Assalamualaikum guys, kali ini kita mau share foto kamar minimalis ya. Terus tonton sampai habis.